Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hani bilirsiniz şu siyah kedi, dev kedi, kulakları köpeğe benziyor. İşte o bilirsiniz Cartoon Cat. Cartoon Cat'in evine gideceğiz. Arkadaşlar Cartoon Cat'in evine gideceğiz. Bizim için çok güzel bir macera olacak. Eğer daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız sizin için bu kadar tehlikeli şeyler yaparım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 10.000 like bekliyorum. Hadi bakalım yapıştırın videoyu, durdurun, yapıştırın like'ları. En daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bir de like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O zaman hazır videoyu geçmeden önce benim abonem biliyorsunuz fazla. Beni çok fazla arttırdınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. O zaman hiç uzatmadan videoya geçelim. İlk önce Cartoon Cat'in evinde değiliz arkadaşlar. İlk önce kendi evimizi şöyle göstereyim. Şöyle böyle. Ama benim evim hiç benzemiyor Cartoon Cat'in evine. Şimdi hemen dış kapının yerine gidelim. Hatırlarsanız arkadaşlar şu dış kapıyı Smile Challenge çalıştık. Şimdi oradan çıkacağız ve Cartoon Cat'in evine gideceğiz. Hemen o videoyu hatırlayalım. Son kez yapayım. Smile. Oğlum ne oluyor? Evet, o videoyu hatırladınız. Ve hemen şimdi bizim videomuz Cartoon Cat'in evine gitmek. Son gece yapmadım videoyu bilerek sabahın köründe yaptım. Arkadaşlar şimdi hemen biz kapıdan çıkacağız. Şimdi hemen çıkıyoruz. Açtım. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Ben Francisco olmak istiyorum. Yaptıklar bir heykel var. Ben oraya gitmek istemiyorum hiç. Başımıza bir şey gelmesin diyeceğim. Arkadaşlar bu ev benim evime çok benziyor. Bu ev benim evime çok benziyor. Yukarı bakın. Göstereyim sizlere. İşte şöyle gidiyoruz. Şurada bir top var. Bir top var görüyor musunuz? Sizlere hemen evine göstereyim. Şurada bir top var arkadaşlar. Şimdi bu arada yorumlara herkes yazsın kimler futbol sever. Ben futbol inanılmaz derecede severim. En sevdiğim spordur. Futbol videosu da çekeceğim zaten bugün arkadaşlar. Şu an benim bütün hayatımdaki gollerimi sayarsam benim gol sayım 1000. Evet döndüm. O zaman siz de bir 10.000 like yapıştırın. Bize bir gezelim. Cartoon Cat. Burada değişik yastıklar ve televizyon var. Arkadaşlar şu an burada bir langırta benzer bir oyun odası var. Şu an. Şu an burada bir iğne var. Ben bunu iğne yapmak istemiyorum. Şöyle. Ben şunu yapıştıracağım şuraya. Çıkardım zor çıkardım bir daha da ellemeyelim ya. Neymiş bu? Neymiş? Arkadaşlar ne kadar da koyu kaçırmaymışım. Şunu size bir hareket göstereyim. Arkadaşlar şimdi Cartoon Cat'in evinin salonun arkalarını şöyle bir gezelim. Normal bildiğim pencere benim evime çok benziyor bura. Ama bir tane PlayStation var. Cartoon Cat PlayStation mı oynuyor? Benim kendimde hareketsiz bir 12 tane bilgisayar var burada. Ama şu bir benim bilgisayarıma çok benziyor. Benden çalmıştım bu bilgisayarı zaten. Hemen şöyle takalım. Oha. Ana ipi çıkmış benim. Arkadaşlar göstereyim sizlere. Cartoon Cat bozmuş bunu. Var Cartoon Cat. Şu an ben videoyu şöyle alayım.
Hemen şöyle 2 saniye bekleteceğim sizi. Üzgünüm. Hemen geldim. Taktığım kablosunu çıkartmış ve yani. Şimdi şuradaki heykele doğru gitmek istiyorum ben. İlk önce bir odaya tekrar bir bakalım. Arkadaşlar. Bir bakalım. Bir bakalım yine. Burada bir silah var. Burada bir silah var. Bu silah karton chat gelince kullanacağız herhalde. Herhalde karton chat gelince kullanacağız. Daha ne yapacağım ben ya? Gezecek bir yer yok. Ben şurada açayım bari. Bu arada benim de evime çok benziyor. Şurada 2 tane bir şey var. Abim sizlere şöyle göstereyim. Bütün eşyalarını saklamış. Tamam mı? Bu ne? Allah koy. Bu ne? Onun burada bir yazı var, okuyamıyorum. Herhalde kanlı bir yazı lan. Artık şu kanlı bir yazı var burada. Ne ki? Al diyor. Okudum anladım, al diyor. Herhalde bunları mı alıyor? Ve bunlar kötü bir şey olabilir ya. Ne yapacağız bunlar? Hatta bir şey daha var. Ona kafanı keserim işaret yapmış. Şuna bak. Diyor ki onları vur diyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben kamerayı şöyle alayım. Kamerayı şöyle alayım, vuruyorum. Hadi. Arkadaşlar ne oldu? Herhalde bunları birleştirip mi vuracağız? Sizler için bakın neler yapıyorum. Vur. Ben işte var. Ay arkadaşlar sağ kolum gitti. Of. İyi kapandı. Arkadaşlar karton ket fena dövdü bizi ya. Yerine koy. Arkadaşlar sağ kolum hissetmiyorum. Şu tekrar kırılmış, kapanmış. Kim kapattı bilmiyorum, karton ket herhalde. 10 dakikaya oldu sonra o da 10. herhalde. Karton ketle buluşacağız. Adam nerede? Ama burada bir atlet var. Ulan. Bu ne? Burada benim adım yazıyor. Burada da bir bant var be. Garibanlı. Şunu şöyle bir yaparsak iyileştirir mi konuma? Acıttı lan. Koyalım diyelim, bir şey gelmesin. Sadece iyi geçelim. Nasıl sesler geliyor? Sesler geliyor. Çok fena sesler geliyor. Çok farkım gitti. Benim de olabilir. Ama benim de zaten merhaba. Arkadaşlar ben görmüyorum kimseye. Daracık alamıyorum. Oha çok güzel bir yer buldum. Sığınmak için çok güzel bir yer buldum arkadaşlar. Şöyle kamera gitti. Kameranın ucu gitti. Şimdi arkadaşlar göstereyim sizlere. Şunun altında görüyorsun ya, yastıklarla oraya piramit gibi uzanabilir. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar şimdi sıkıntı var. Ben nasıl kaçacağım buradan? Kapat. Arkadaşlar herhalde kaldık lan. Barak. Burada renkler var. Oğlum bunları normal ışıkla ittir abi. Bunu karton kitlenir diye bir şey ittirelim. Arkadaşlar herhalde sıkıntı. Böyle bir şey var. Çok tehlikeli bir şey. Bunu çekeceğim. Bütün masa düşecek diyeceğim, olmaz ya. Arkadaşlar ben karton geçsin yanına gidiyorum.
arkadaşlar ışık yanmış. Ya kapatalım. Lan bu ne? Arkadaşlar karton kedi geliyor. Ona hemen vurup kaçacağım. Allah Allah. Karton kedi. Karton kedi. Arkadaşlar karton kedi geliyor. Karton kedi. Silah. Lan silah. Öldüreceğiz karton kedi. Arkadaşlar karton kedi öldüreceğiz. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Allah sana. Arkadaşlar geberdi. Size vallahi billahi geberdi. Şimdi bize bulaşan. Boş yere. O zaman arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla videolar gelecek mi merak etmeyin. Abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman hepinize hoşça kalın ve bay bay.